Karbi bí. Sudung Mising régam appíng émdupé ngo dak supak sé Janjimur Mising dolung, sé mane Dibrugarh. Oke, sob ngo dukpu danta sé Ali Aye Lígang ko idung, sé udjapon ei. Aru mane ekdom mane sémpé ipé lagidak ngoluk mane soman ba yirman okko okko dungka. Odokké sé kapadupé séki Mising ukum sopé ngolu gísapongkai kayé. Barakatonam airup kangkanda. Mapayamílo ngo langkanda. Asap kamilo kato. Karbi bí, lugum bí, Karbi bí, lugum bí, dingura dang kep kep, dingura dang kep kep, Karbi bí, lugum bí, Karbi bí, dingura dang kep kep, dingura dang kep kep, bolop peduk, tolop peduk, bolop peduk, tolop peduk, nagerigin nagen, nagen tigenang. Jajimukh গাঁও। Silokké lango okkom idun ba, Ali Aye Lígang patidung Janjimur jaga sé. Maki Lígang tu bokang ngabong. Ali Aye Lígang patidung, émpi ngolu appíng mímbíré yame kangkanopé bu. Minné míjínga gukum gupa ho, sangadol durapé émna sémpé ngolu patidung. Odokké aru élé apok sakin takam ta édém sin ngoki léngkan biyé, odokké salo ki dung ngo bulum sin ngoki lukusuye baru. Odokké sapong, apong sakin bul takam ta he ki kapadupé ngoluk Ali Aye, ki longolong ngolukké sémpé Ali Aye okko lapong mane sakidak odokké émpé tu Ali Aye ki Lígang tu obokang ngabong ei bai. Odokké silokké longo so, émpé ako mane repeat ako sémpé ki gokkum sil onusthan kidung buje. Odok agom kajo lubiye na. Édémpé supak Ali Aye Lígang siriko líglen kumabong supak lígtara sin émguma lígtara émpai bon na. Émtokunam silo ngolu 26 tarik so ngolu appíng dolungé, Jajimukh dolungé idu bon na. Yirman soman émna competition appíng édung. Silokké long séki Dipanjali ké nanang na? Ngo Dipanjali ma. Sé ngolu sir mé ríksuto, sir mé ngolu sini buanai baru, odokké nokké sinaki aja ngolu biju ngolu. Ngokké sinaki dé hol ngo Kormeswar Panging é. Odokké ngokké ngo ex headmaster. Kolokhang ME school-or. Asa ngolukké mímbíré yame kouwé yame okoye mímbíré appíng gímanné somanné kangkan phurti koisu. Aru laiya ma aidopé émna hokoluké dolung iyadé sal lagdopé émna ngolu eneke পিণ্ড দিয়াৰ ব্যৱস্থাও কৰিছোঁ বোলো। পিণ্ড মানে তাত আমাৰ তেওঁলোকে চাৰিপদ্য জাজিমুখত আছে, চাৰিপদ্যকে আমি পিণ্ড দিয়া হৈছে। আৰু সেই পিণ্ডত আমি চাৰিটা ফৈদৰ মানুহকো আমি ভগৱানৰ ওচৰত ৰুণে পুণে কাচিন কাৰ্থাম ngolu আগত ৰাখি ngolu সেই পিণ্ডটো দিয়া হৈছে। Mondiram Panging, ngo supak Guwahati dudo. Ngo State Bank lok retired supak Assistant General Manager আছিলোঁ আৰু। Ngolukké silo actually Dibrugarh district arasok Jajimukh dolu sé. Silo Ali Aye Lígang sé Lígang utsob na. Actually Lígang ngolu patito, odokké ngolukké 5dinia okole mane gena loga émnam agomko kadung édém uruai langkula ngolu si líglen sudung. Édé সময় অনুসৰি ngolu silo দেওবাৰ দিন so বন্ধ দিন pala. Silo raije appíng gíkumsula yame mímbíré írpongkírpé silo patidung. Édé bostungkídé ngolu sabiyam ngolu lekké ngolukké édíkírko Kamangai, supak kintu appíngé hojag hoise, appíngé kintu hoseton hoise, ngoluk sé dírbí sém. Bihekhe silok main attractionটো হ'ল ngolukké bairolokké ilpi ké gíyé. Aru sé local ngolukké soné, nitom moné gasungko ilpi kadung. Édébí bostu dé ngolukké eta mane উন্নতিৰ পথত আগবাঢ়িছে émna ক'ব লাগিব। Sé ngolukké aru dress ém gela yame ém appíngé ready dung silo. Appíngé aru édémpé ngoluin mote mote loko gíkím gípa luangkola ৰাইজে sém অলপ উৎসাহ দিবৰ কাৰণে ngoluin আহিছোঁ, যাতে ভৱিষ্যতে sé bostu sém aru উন্নত কৰিব পাৰি, aru sé tuyara dunam ngolu lamteko appíngé ngolu homaj sé মিচিঙৰ এটা পৰিচয় এটা দাঙি ধৰিব পাৰোঁ। Édék lega ngoluin প্ৰচেষ্টাটো চলাই আছোঁ। Motel duda. Actually, ngok porichoy dém no tattomang. Ngo sé utsob sé, sé ngoluk sé Lígang sé. Supak loma ei কি চৰকাৰী মানে বন্ধটো হোৱা নাই আৰু হোৱা নাই, supak হোৱা নাই। আচলতে এটা কথা আছে যে Ali Aye Lígang sé ফাগুনৰ প্ৰথম বুধবাৰে na ludung misa, কিন্তু যিকোনো ngoluk Dimur polo so Ali Aye Lígang পাতি থাকে লেকেলক। কিন্তু ngoluk মিচিঙে ৰচুলা ফাগুনৰ প্ৰথম বুধবাৰে Ali Aye Lígang sém পাতিলে এটা নিয়ম সৃষ্টি কৰিলে। Longé do, 15 তাৰিখ longé do, Ali Aye Lígang longé do ngolukké Gunotsav dungai, porikhangé dungai. Édéké ngolu অনুষ্ঠিতভাৱে ngoluk dolu sé rusuke do অনুষ্ঠিতভাৱে ngolu পালন কৰিলোঁ, líggod démito. কিন্তু silo আনুষ্ঠানিকভাৱে appíngé gíkumsula sé supak patipé sém ngolu médung. Dolung sokké ta. Dolung sokké sé Janimur dolung sokké. Sé dolung sok sé murong ukum sé ngok, élé amo sé ngok gi bitak. Ngo odokké sé Dibrugarh district abíng keba lok ngo sobhapoti é, district sok sobhapoti é. Odokké ngo sé supak ngolukké Ali Aye Lígang sé, Dimur polo appíng so ngoluk Ali Aye Lígang. Ade din dokké bo idak na ham. Budhbar dokké iyadak. Odokké Dimur polo appíng so ngoluk Ali Aye Lígang. Sé Ali Aye Lígangor silok onusthan sok mane ngo supak na sé ngoluk dolung asang supak Ali Aye ki Lígang idung ei. Lígang kidung ayop sé koi niyom igabla idung sé koi ayop niyom idak, sé koi ayop idak, sé koi akke ki niyom ko idak mane. Ngolu niyom iyebo. Ba, oino oino jaga kídílo na. Ngolu niyom ba Ali Aye Lígang sé iyebo. Okkapil bulu niyom dé iye. Ba, bulu okkapil ayop ili mano to kaam bulu iye. Odan ngo Mising réngam kumdana ludung, Mising réngam dokké এটাই উৎসৱ ngoluk Ali Aye Lígang sé. Ali Aye Lígang sé ngoluk Mising réngam appíngé sémmém. Kapé Bohag polo dém Oxomiyangé গোটেই Bohag মাহটোৱে মানে okko utsob pati dakji. Édémpé ngoluk Ali Aye Lígang sém sin gutei mahtu ngolu krishi okko émna kapian krishi dokdé ngolu odok bau guni édém bulu lukdak. Gotike ei Odokké sé bulukké lí:len sé longé so silo dék tani kigédagai, odokké dékko so:man yirmané ki lotta so:man dak, gumrag so:man dak, buari so:nam dak. Sé ngolukké do:lung so ménggéto ngolukké Doyaboti Panging bí, sé asin gaséngém ngoluk Ridhima Sanjib Miri tulusu, appíng réngam. Odokké do:ying sirpé Sanjib Miri mé YouTuber hisape ngoluk do:lung sok Ali Aye Lígang sok do:ying ko asuro ko lupote kam nang ngoluk সম্বৰ্ধনা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Ngo dékko lukin sin mang baru. Odokké sémpé sé ngolukké Mising réngamké sé Lígang sé bí silo malokké sé ngolukké Lígama. Sé ngolukké tato ya ko télé ngolu Adi tokké gílen tokké bong. Odokké sé Lígang sém jiman pare ngoluk do:lung omang, town omang, Guwahati omang, ba Delhi omang, biswo dorbar pé appíngé bompat bomna appíngé sinta bo lage aru sé Lígang sé bí ngoluk adin sok, aru ngoluk adin amul sok, ngoluk তেজ বুলি ngolu ভাবিব লাগিব। Sé ngoluk Lígang sé ngoluk তেজ বুলি ভাবিলেহে sé ngoluk Lígang sé বিশ্ব দৰবাৰত বিকি যাব না ngomada. Aru dékko mane manggola, jitu lab kama, sé ngolu ayo mane jiman pare supak sé ngolukké situation hoise supak mane Lígang বন্ধ নহয়। বেলেগ জনগোষ্ঠীৰ লোকে বন্ধ হয়। Dék agom dung ro bulukké kintu ngo dékko do bulu ngo ki lumang. Silokké sé ngoluk sé Lígang sé ngoluk adin dong iyém nang ngoluk masupa lagi. Émgela appíng Mising lékko ko cholite. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Sai. Gíkubong dula bong baiya dei. Dula. Bye bye. Odokké dula. Apíng ko to ketu. Iya, iya. Dona namai kamu. Odokké ki kanggablang, sé ngolukké Dipanjali nané. Dipanjali ma. Sob, mane ki gumula gala. Bara, iya, bara. Jajimukh do:lung. Jajimukh do:lung. Kam. Hello, tani dukan bildung. Oh, ami ki dukan bildung, odok ngok channel lam ayo, alam dah. Ayo, karo. Karo subscribe ida. Ngok ki gíkubong, odokké sé magbo bu. Ki চিনি পাইছে চাগে, sé ngolukké, nokké sinaki né maru lubi tung lo. Ngo original Ophola bokké. Ngok amin Jotin Bori, Uttom Bori ajin bíro. Oh, ajin na? Ajin é. Odokké ngo so 2004 চন do ngo so gísala. So Jajimukh so ngo স্থায়ী বাসিন্দা হৈ আছোঁ। Mising réngam Ligang উৎসৱ পালন কৰে। Ngolu appíngé dagrobla Jajimukh, Mímbír yame, Buari tiyangé. Mane bibhinno dhoronor ngolukké sé okkoi tani dung, ainé taniyé, bulum ngolu bomna dag, gígé bol, daggé bol gela ngolu silo, sagé sém gerdung. Odokké ngo sob, silo mane ki gínam agom নাছিলে। নাছিলে, কিন্তু mane magboké mane requestত, mane বহুত requestত আহিছে। Supak sé ngok ajon dokké mane বিয়া এখন চলিছে আজি, যোৰহাটৰ পৰা আনিব। Odokké sé mane sim ako Riyanaj bulu, ki Dipanjali, Sayonika, Sayonika, Jinti bulu, Jinti bulu. So bulu mane gan moyam dage. Appíngé mane Mising réngam sé Dihing, baki Disang sé gíla dange. Odokké sé ki magbo bí, ekdom ভাল bí ki guitarist হয়। Odokké appíng réngam mane গম পাব লাগে। Odokké sémpé aru ko Nadulam sopé. Ei ki Lígang kudu sé bulu aru আগলৈ ki যাব লাগে, আপোনাৰ nolu aru চেষ্টা কৰিছোঁ। Appíng ipé lage. Ngo goma appíng ipé lage. Okay, okay. Odokké sémpé sepil ki dula. Dula. Sa,